Hrơi anai hrơi sa tŏ tui hrơi Khua tal năm amăng rĭng Paskha. Tơlơi pơđok Yôhan 15, mơ̆ng glông 26 truh pơ črăn 16, mơ̆ng glông 4a. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui Ơi Yang ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm pô pơgang rai, Pô Kâo amra pơkiaŏ rai mơ̆ng Ama, Pô Jua tơlơi sĭt, tơbiă rai mơ̆ng Ama. Ñu amra ngă gơ̆ng kơ Kâo, hăng ƀing gih ngă gơ̆ng mơ̆n, yua kơ gih dŏ tŏm Kâo mơ̆ng phŭn. Hơdôm tơlơi anai Kâo laĭ laih, kiăng kơ gih huăi pơtơhnač rơbuh ôh. Gơñu amra puh pơđuaĭ gih mơ̆ng sang jơnum, hăng amra truh mông hlơi pô pơdjai gih mĭn ñu ngă bruă Khua Yang Adai. Hăng gơñu amra ngă dŭm tơlơi anŭn, yua kơ gơñu ƀu thâo ôh tŏm Ama, tŏm Kâo. Samơ̆ dŭm tơlơi anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Bơni kơ amai adơi ayŏng. Sĭt mơ̆n amăng hră ơi Yôhan ñu čih. Hiăp Yêsu Khua ñu pơtô lui hlâo laih ñu iâu ƀing pô gum ƀing gơñu, lơm ƀing kiaŏ tui gơñu. Lơm anŭn ñu amra đuaĭ glaĭ hăng Ơi Adai. Samơ̆ ñu ƀu lui ôh yua kơ Khua Yang Adai brơi laih gơñu ba jơlan kơ hiăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh ñu amra ƀuăn brơi kơ ƀing pô kiaŏ tui ñu, jing sa čô pô pơgang trŭn rai mơ̆ng Ama, mơ̆ng tơbiă rai mơ̆ng Ama. Ñu yơh jing pô ngă gơ̆ng kơ abih bang ană mơnuih lŏn tơnah anai. Samơ̆ mơ̆ng phŭn, mơ̆ng ñu ngă gơ̆ng laih kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua ñu ngă gơ̆ng mơ̆n kơ abih bang ană mơnuih, djŏp bruă ñu ngă hling hlang, pơƀuh brơi kơ ană mơnuih lŏn tơnah anai čang kơ sĭt hmâo Khua Yang Adai biă, djŏp bruă rơkâo mơ̆ng ñu. Anŭn yơh ră anai Yêsu Khua ñu laĭ rơđah rơđông kiăng kơ ta thâo, đăm pran jua gih, đăm pran, dŭm tơlơi anai Kâo laĭ kơ gih, kiăng kơ gih huăi pơrơbuh, pơtơhnač pơrơbuh ôh. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu kiăng pơhơdơ̆ng pran jua ngă gơ̆ng kơ ñu. Yua kơ ñu brơi laih Pô Jua Adai trŭn rai git gai kiăng kơ djŏp bruă ta tơki kơnang mơ̆ng Jua Adai. Jua Adai yơh pô git gai abih bang ană khul ƀing ta amăng bruă tơlơi ƀut mŭt hrăm ta rơkâo kwưh mơ̆ng Jua Adai. Bơni Khua Yang, bơni Yêsu Khua, bơni amai adơi.